man ikararagan, dagiti kakabsat tayo nga nagyaman, intensyon da. Isoda Joyce Olep, Linda Richard, Rosalia Fajardo, Silvia Draculan, Nessie Yocajal, Agnes Tolentino, Jeneline Gerson, Claire and Williams, Colin Gosgraf, Catherine Matias, John Fleming, Ara Arguelas, Catherine Ramdas, Christopher Hawk, Sally Sumabat, Ken Andrea Lynn, Valera Jonathan, Edna Jeds Warren, Tricia Sisay, Gian Cyric, Molina Flordalisa, Vena, Narcisa, Sharifa Joy, Beharin, Gregorio. Kastamet ngan tay ikarkararagan, dagiti karakwa, nga pimusayen isuda Vena Frederick, Jeffrey Carr, Ruel Lazano, Crescencia Lavaro, Orlando Ogalde, Molina Gregorio. Awag ti kasar ni Gilbert Gambon, iti San Gaspar Salcedo Ilocos Sur, anak ni Roberto Gambon, ken Lodivina Ramos, kayat na nga asawaen ni Josie Makasibang, iti barangay Mandaluque, Dingras, Ilocos Norte, anak Damelesio Danau, ken Clarita Makasibang. Agkalaysada into November 2025 sa J. St. Andrew da Pasel Paris, Bacara, Ilocos Norte. Tumakder tayo. Sut salakan tayo, ubingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya, idiritay nga di kanta, kinatanok na. Hosana, Hosana, ububingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya, idiritay nga di kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana, intay amin sa baten tiyabu, when intay amin sa rapwen tiyapu, menintay amin dayawen tiyapu tayo, daisut salaka tayo, ububingken na taingan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, ngariti kapya,
Iniritay nga di kanta, tikinatanok na. Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahil ti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pa'y, ti karkararag tayo, dagiti kakabsat tayong agyaman ti panagkasangay da, ni Joyce Olep, kastamot ti Mayor Virgilio J. Valle. Agkatalag tayo iti Diyos, agkararag tayo akas pagilian, kas may sa agimong, mapaspas ang asangan, dagiti ado apan nubok, ado nga didigra, ngam nabilbilag ti Diyos, ngam anyaman ka dagitoy, masapul laeng agpakumbaba tayo nga agtalagken kuana. Itinapakumbaba puso, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles kan sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo ka siya nagpagkawanen nagkat, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, Apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket dito'y nagkakapiyagan na iti tatawa na imbag ti panagnak na kemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukba pandaka, daydayawan daka.
iyaman kang ken ka. Gaputin hindakla na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman nakabaling namin, ket sikaw po mi Jesu Kristo, bugbog to nga anak. Diyos nga apo kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kagatwan. Gloria iti Diyos, iti kagatwan. Sikamangika kadagiti basbasul ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sikamangika kadagiti basbasul ti lubong. Awaten kadaytoy arararami, ket sikasito tugawiti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kagatwan. Gloria iti Diyos, iti kagatwan. Yan tamay siksika, o Jesu Kristo, ti nasantuan. Siksika, o Apo, siksika ti kagatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios, iti kagatwan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin kat manangaasi a Diyos, ilisi na kam kadi iti amin a pagdaksan, ipaay mo kuma nga awan laped ti bagikan kararwami amang tungpal iti ipaannong mo kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti ti may kadwa may basa na adaw ti libro dagiti Makabeyo. May isa nga ina ken dagiti 7 a lalaki nga anak na ti pinatiliw ti ari.
Pinapartida ida tapno, mapilit da amangan ti karne, ti baboy, amay parit ti kadakwada. Maysa kadagiti anak ti timmakder ket kinunana. Anya kadi tinamnamaen yu, agunuden iti panangparigat yu kada kami. Kay kayat mi ti matay, ngem ti mangiwaksi kadagiti ugali, ken kanawidan dagiti kapuunan mi. Sakbay amauyos ti anges, ti may kadwa kabsat, inyikis na iti ari. Sika anapeklan a kriminal, mabalin na kami apatayen, ngem pagungaren na kaminto, ti ari ti sangalubungan, ket ikkan na kaminto iti agnanayon abiyag, gapu, tanagtungpal kami kadagiti linteg na. Kastamet tinaramid day ti may katlo. Idi na ibilin nga irwar na ti dila na, inwar na adagos, ket awan amak na, amangi tanggaya kadagiti ima na, sana kinuna. Inted kanyak ti Diyos, dagitoy nga ima. Ngem, napatpateg kanyak dagiti linteg na, ket namnamaek nga isublinan tumetlaeng dagiti imak. Nagraem ti ari, ken dagiti tattao na, itimpakita na a kinatibker, ti pakinakem na, ken ti kinatalugod na nga agsagaba. Natay ti may katlo, insublat damet a dinusa ti may kapat, iti kastoy metla aranggas awagas, ngem dagitoy ti maudi a balikas na. Maragsakan nak amatay, kadagiti imayo, gapu taamok, apagbiagen nak tumanen ti Diyos, ngem sika Antiyoko, awanto ti panagungar iti biag mo. Ti sao ti Apo. Apo no agparangto ti gloriam, na mapnuak to iti rag-o. Denggem o Apo, tinapasnek nga asog ko, indengam ti panagdawat ko ti tulong, ipangag mo tinapudno a kararag ko. Sinursurot ko ti dalan mo, ket pulos ajak pinanawan, agkararagak ken ka o Diyos, agsipod tasungbatan nak, talyawen nak ngarud, iti ipangag dagiti saok. Salakniban nak kas ti panangalwad mo ti matam, sa lukuban nak kadagiti payak mo, iti biag ko, gaputa na lintegak, makita kanto, ket gapu iti kaadam, no makariingak, mapno akto iti rag-o. Ti maibasa na adaw ti may kadwa as surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Sapay kumata ni Apo tayo a Hesu Kristo, a mismo ken Diyos nga Ama tayo, anagayat kada tayo, timangted kada tayo, itiagnanayon atured, ken nasaya at anamnama, babaen ti parabor na, ket paturo den, ken papigsaen na kayo nga agaramid, ken agsao kadagiti amin anaimbag. Kaumudyanan na kakabsat, ikararagan da kami tapnog tultuloy ng agsaknap, asipa pardas ti sao ti Apo, ket may tanok akasmet iti panangitanok yu. Idawat yu met nga ispali na kami ti Diyos, kadagiti nakilo ken dakes at tao. Tasaan nga amin a tao adda pamati na. Ngem, mapagtalkan ti Apo. Papigsaen ken salakniban na kayto iti managdakdakes. Ti Apo, ti mangted iti dakdakkel a panagtalekmi kada kayo, nga aramiden yu kinitultuloy yu nga aramiden dagiti ibagami kada kayo. Sapay kumata ti Apo, idalan na dagiti puso yu ti panagayat iti Diyos, ken iti panangibtur nga ipaay ni Kristo. Ti sao ti Apo.
palti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok inagan mo, maitantanok inagan mo. Apulok tamtoy panunod ko, ipay mo kat bendisyon mo. Tapno agtulnog daytoy puso, ngagtungpal na kemo. Sidadaan kamapo, ngagtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Napan ken Jesus ti sumagmamano asado sa iyo, isuda dagiti agkuna nga saan nga agungar dagiti natay. Maestro kinunada, insurat ni Moises dayti alinteg kadatayo. Numatay ti maysa a lalaki ket mapanawan na ti asawa na nga awan ti anak da. Rebbeng ti kabsat na nga asawaan ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak daydi nagawan. Adda idi pito a lalaki nga agkakabsat nang asawa ti inauna, ngem natay nga awan ti putot na. Ti maikadwa inasawa na ti balo, kastamot ti maikatlo. Kasta ti inaramid dagiti pito nga agkakabsat, ket natay daamin nga awanan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Inton agungar dagiti natay, si asino kadakwada ti akin asawa kenkwana, tanaki asawa daamin kenkwana. Insungbat ni Jesus, aga asawa dagiti tattao ditoy abiyag. Ngem saan nga aga-asawa dagiti maikari nga agungar ken agbiag iti masakbayan. Kasdala kadagiti angheles ket di damatay. Anak ida ti Dios tanagungar dan. Paniknikan ni Moises ti panagungar to dagiti natay. Iti paset ti nasantuan asurat a pakasaritaan ti sumsumged akayo kinuna ti Apo, kinunana ati Apo, isu ti Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ken Diyos ni Jacob. Kayat naasawen daytoy nga isu ti Diyos dagiti si bibiyag, saan a Diyos dagiti natay, ta iti biyang ti Diyos si bibiyag amin a tao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kanayong ko nga istoryaan at the maestro mi iti subject mi, missiology. Hanya ti kahit nga sa una jay panagmisyon. Ka-SVD isuna, missionary, ibagbaga na kada kami, iyang angaw na kanyami, agsingsing petak ko na. Ikarkarigatak ti agsingsing pet. Tanong mapanak ijay langit, kunana, innak to singiren ni Ciprian, Bishop Ciprian. Sino ni Bishop Cipriano? Iso nga minti obispo idi nga nangibaga nga Nola Salos. Eklesia sa nya naganan. Mo, outside the church there is no salvation. Anak nga nalaing ti Latin.
Nga di ibagana, ti saan nga mabunyagan, ti outside the church, no, haang ka nga nabunyagan, haang ka maisalakan. Ta agad-gather dati Kristiyano, idi dumakdakkel, extra ecclesia no lasalos ko na dayjay. Nya, outside the church, there is no salvation. Agad-gather dati agbali nga Kristiyano, idi, iso nga indeklarana ni Bishop, nga sinurot met ni Pope, the late Pope, Innocent III, nga kunana no saan ka nga nabunyagan awan ti pan nakaisalakan kunana ngam kuna ti mission haan oray dagiti tattao nga nabunyagan ngam di kultura ken di wagas ti panagbiagda ket maibagay iti ay anuruten ni Kristo maisalakan dalatta anya dagiti basic nga pakakitaan respect for life. No dayta nga kultura ka respetarin dati biag isakit dati biag at dapan nakaisalakan dita. Common good, anya ti common good, pagsayaatan iti amin, agaramid iti naimbag na tayo amin. At dapan nakaisalakan, uray dagiti haanpay nga nadandanon ti Kristyanismo. Dagiti kakabsat tayo ti sabali, pamati iso ibagbagada day jayan. Ngamda tayo haan, nagdevelop ti theology tayo, nagdevelop ti panursuro tayo, iso kunana, haan laengan nga dagiti nabunyagan, ti maisalakan, uray pa'y dagitay agtartarigagay ang mabunyagan, uray handa ammo ni Kristo, ngam wagas ti panagbiagda, maiyan nurot iti paglentegan ni Kristo, addan pan nakaisalakan kadakwada. Kakuna ni DJ Maestro May, kunana, agsingsing petak. Tamapanak to ijay langit, innak to sungatan, amoy iti sungatan. Oh, innak to sungatan ni Cipriano, kunana, tapaya, imbaga na nga rod nga extra ecclesia, no, lasalos, outside the church, there is no salvation. Ngam binawi na laeng taagang angaw nga rod isuna, kunana, sa bagay, into no addaak ijay langit, masangsangok tupay nga tati mapanmang berbirok day nga si Priano ti kaado ti kararwa kunana masangok tupay nga tati agsungsungat wana ka jay dagiti ebanghelyo tayo kastoy Saduseyo dagiti napan anya dagiti Saduseyo handa mamating agungar tinatay dagiti tattao nga mamating agungar tinatay ti prinsipyo da ditoy lubong no nagkamalita kabsat mon patayemon tapno awan paspasali dahil ti pamati da. No, haanan nga makatulong ta tao, pis ito monta, pasalila dito nga papakpakan, kas diti prinsipyo, dagiti hanggang mamati ti panagungar. Ngam da tayo a Kristiyano, ti prinsipyo tayo, ti ibilbilin na, uray kas ano nga basol, kas ano pa nagkamaliti kayat na, agbalbaliw ta apaya, daytoy biyag tayo ditoy, transition laeng, agdaldalyasat tay laeng, mapantayo ijay. Iso nga hanga di ti sursurutan tayo kamali di jay panunot tayo nga no dakesen kapatayon haan nga kas ti Kristiyano nga wagas ti Christian way ka pakawanam bagbagaam ikam ti kundaway nga agbabawi tapno maikari nga maawagan nga anak ti Dios. Katatta dagitoy Saduseyo kunada napandakin ni Apo Jesus daytoy sinubok da jilaing ni Apo Jesus kayat da nga iyabot nga handa nga mamati nga rod ti panagungar tinatay anya ti kunada kunati linteg tayo no natay DJ may nga lalaki kaawan anak na DJ balo asawaan ti kabsat na kapituda nga agkakabsa kakaasi mo di na udid tuyon gasumpay mo ta anya mo dati nga babae nangasawa ti pito anya ti addakan niya na paya nga babalwon sa bali man ta panunot yun, siguro ka dasiding iti babati matana ta, ayan na ganan, di mo nagdadasiding ka no, lulwaan ko na. Natay da amin. Imbag ka nga kasi iti pagluntagan tayon ka, maikawaluak kada kang magkakabsat, Diyos ko ka, di ba ka siya? Anya na ganan, asawaan daan, pangarig da day jay. Katatta ko na natay da amin, dagito yung pitong agkakabsat awan anak da, idi natay mo dati babae ko na inton agungar dagiti natay sinno ti akin asawa. Naglawag sinno ti nakin asawa. Na may mayat magistorya ginadamag ko. Diyak amo no nakin barangay daytoy Salcedo. Nagiyadwa nga agbarkada na uma da babakit da nagsinnokat da. Bagim ni bakit kun pare, un pare bagim mo ni bakit ma-imagine no kasano dayta nga pamilya
Inton agungar dagiti natay sinno akin bakit nga ron. Nagsimswap da. Mahilig kayo siya namin Salcedo. Nagsinno ka da kayo kunana di pito nga nakin asawa natay mo di babaen sinno ti akin asawa ni Apo Isus na insiriban asong bat iti panagungar dagiti natay. Kunana dagiti tattao ditoy lubong aga asawa da ngem ijay haan. Haantay ton nga mapanberberoken no sinno ti apong tayo, haantay ton nga panberberoken no sinno ti asawan, haantay ton nga mapanberberoken may santula ti obraen tayon. Anya ti obraen tayo. Kasladala angheles kunana yung obra dagiti angheles agkan kantada sa dilangit. Pagdaydayaw, hallelujah, hallelujah. Da kam nga agrarek hanggang siguro nga makaumay di langit tadi kam makakanta. Uri dagita sala agkanta no adda tubay to na kay makapanji langit awan tubay to ni San Pedro Jay. Handan nga mapansin awanen ti nangisit, awanen ti napudaw, awanen ti dakkel, awanen ti kalbo, awanen ti topol. Hantay mapansin dagiti may sa der aramiden agdaydayaw iti Dios. Dahil ti imbagana kadatayo ditoy lubong. Agdalyasat tay laeng ditoy. Ti us-usto nga biyag to, ijay ito. Kada ito'y biyag tayo dito'y panagsagsagana. Amin nga aramid tayo dito'y panagsagsagana. Anya dagiti sagana tayo. Tapno makapantay ito nga sigurado di ayan na. Anya ti umuna, surutan tayo ni Kristo. Anya nga kunana ka, I am the way, the truth, and the life. Kasano pa nang surot mo kini Apo, anya dagiti kadadakkelan nga galad nga inted ni Kristo kada tayo, ayat. Kadadakkelan nga impakita na kada tayo, ayat. No surutem ni Apo Isus, no ammom ti agayat, iso dayta nalaka nga maisalakan. Anya ngamin ti agayat, umuna. Kuna tayo, ti panunutem ti agayat, ti ammo ti agayat, is all about the other partihan nga bagbagi. No si kakaama ka, ay ayatem ti pamilyam, i-focus mo, haang nga jibukod mo nga pagimbagan. Mabalim mo nga isyat mo basit no pada ka mga nga maan ang napatpatag jay barkada ken deje pagayatam kaysa deje pamilyam. No si kamot ta babae kano ay ayatem ti pamilyam mayamot ano adda dagiti kasapulan mo ti bagbagi tayo ngem masapol ang ag-focus iji pamilya. Dandani man November 15 panagbubunos nagaduntuman ti unnat ti buok nan agtingtingig da nga umay makimisa handa pay agtalya-talyaw. Naaladagur bonus da. Ay kagbubutag mo di anak na. Mayamot ang haan ang napatpatag di pagayatan ti barabagbagi kaysa iti sabali. Di ti agayat. Kisayam di parabagim tapno agbenepisyo iti sabali agraman oras, laing, sanikwa, nya naganan amin tapno agbenepisyo de partner. Sino ti umuna nga makaawat ti ayat dagiti kabbalay mo. Kabbalay ti asawam anak mo. Haan nga dagiti kabbalay ang dagiti agbot-bot ti irikyo sayon to maited kanyak no idi pong turom yo. Anya dagiti isuda ti umuna. Haan tayo nga mangibagati agay ayatak ay ayat outside. Ijeruar ti balay ka, agay ayat ka, ngam di unag ti balay ka, haang os-os to day jay. Ti umuna nga mangnanam ti ayat mo, jay unag ti pamilyam. Dagiti ka arubam. Haan nga mabalin nga, umay kadtoy, mapangkad di barangay, mapangkad taili, mapangkad iti sa dinnuman, sinado nga, ibagam nga ita, nga to nga panagturay, ibagam nga ayatem ida, ngam di pamilyam ka, handamot mariri na dayta nga ayat, haan nga os-os to dayta. Tati pagtuladan tayo nga rod ni Apo Isus nga iso ti ari ti ayat. Maikadwa nga galad nga mabalin nga tuladan tayo. Tapno adda ti pan nakaisalakan. Kinapakumbaba. Ti altar ni Apo Isus, Diyos iso na, inarakop na, tinarukop abagi tayo, nagpakumbaba, taumay na tayo iaon iso nga nagungar, taumay na tayo iraman iti panagungar na.
Da tayo nga nabunyagan na nairaman tayon nga makipagungar keng kuana, kaari ti kinapakumbaba. Isu nga awan ako mati karbangan tayo nga agtangsit. Awan ko maat karbangan tayo nga agpangato. Kanayong ko nga ibagbaga, hanghangaak man dagiti tattao nga kasla da nalimod nga salot ko kadakwada, dagiti tattao nga nakaadal damet, adda sa nikwada, uray adda position da, ngam di pan nakilangan dati tattao ka nagpakumbaba. Adda dagiti edukado, ngam di pan nakilangan da ka hamumari na nga adda kwada no di puso da ka nagdalus kasla adda agsalsalutak man nga kala ko masalsaludwak dagiti nga tattao. Tano daduma ka nagtayo ma kala siyak mga taga-ubog mat ka apo no daduma ka adamon gaputirigat mo tirigat ka into no nakalong aw basit ka kasla ak man nakaraman nga baeden. Kakaasi ngay mong ungar ka, apaw naka-abroad ba si di anak na awang pala makabulan ka, anya ti gusipang, kung kunana mo ti, di na maamo ka no gusipangan. Nakapaadal basit ka, ag trabaho mo ba si Jay, anak nan ka, nay, wow, nakanoam mo ti, ugot ti kamutin, di ka no sidsidanan ka, ham, spam, tosino, asla karaman nga baed nagrigat mga rinaan ito no kung kadi na maammo di naggapuan nan anyayati mabalin tayo nga pagkarit ni Apo Jesus kinapakumbaba. Kitaan nyo dagiti tattao nga mabinbendisyonan nga kankanayon ka nay MDRRM sila tang kay madanagan da kay amin nakaawat. Wen kinapakumbaba. Sino ti pagpakumbabaan tayo ang ni Apo Diyos? Dagta, no, daduma ka, itid na mo, dagito'y nga, panakilangan na kada tayo. Panakilangan na, no, daduma, dagito'y nga, didigra kada tayo, narigat nga awatin, no, daduma, no, tumangsit ti tao, personal, DJ, biyagan, dadailan na tilubungan. Kada giti kakabsat, ijesibo, nagaduti na biktima, kakaasida, apaya nga naglalayos, dagiti balbalay da, open pit mining, gitagom di Davao nagado tinagrebel di nga kakabsat taapaya handa malabanan dayjay open pit mining da aglayos di ayandan taapaya no tinakatugaw ka agom tinakatugaw ka bukod na nga paginteresan mininas da aminan ibagbagada tatay ijay kalangkwasan antay madanagan apo ta adda Cordillera Mountain tayo nga mangbitak day ta nga wen angam inuten da mammeten. Ayan nanto nga rod dagiti sumaruno. Kananda mamatan, di awam mo lang. Iso nga no tagduma, nung umaton ti tao, bukod na ti pag-iserserbian nan, alaen na, kamkaman na amin, iso nga tagduma, palagipan na tayo. Iso nga agpakpakumbabatay latta ko maitigrasya ti Diyos. Tatag, dandanag tayo ti bagyo. Anya mabalintay nga rod nga aramidan. Agparinto mga agkararag. Hantay mo mabalin nga alaen tabadang tayo intay rautan dayta nga bagyo hamot. Awang magaway tayo anya ti aramidan tayo kneel down and pray. Kadagiti kakabsat tayo napinpintas ti lubong tinapakumbaba. Anya pa ti napintas nga galad nga awaten tayo kin ni Apo Jesus tapno adda ti panakaisalakan panagungar anya dayjay pamakawan. Forgive. Isuna na makawan, pinakawan na tayon. Da tayo mat, rebeng tayo mati agpipin, nakawan. Narigat ti agbibiyag iti, galit, sakit tinakam, nagrigat ti agbibiyag ti, ada nagkamali kang hamo mapakawan, panpanisan tayo, parigatan tayo ti bagbagi tayo. Kano pinakawan na tayo ti Diyos, inyam ti rebeng na agpipin nakawan. Awan ti adda sakit tinakam na ijay langit. Isungorod nga kunak no dagiti ti tibiyag tayo dito inapraktisan tayo nga nawaya addaan ayat kinapakumbabakin pamakawan uray di uneg ti pamilya maririinam ti langiten. Maririinam di uneg ti pamilya ti langiten. Hamo nga orayon ijayen. No ti pamilyam ka agiburburay ti ayat dadtuyen. Kanong pumusay tayo sigurado
Kunaan na nga rod dito ti Diyos dagiti si bibiyag, uray dagiti imunangam da tayo, at da biyag kadakwada. At da nga rod dito second life nga kung kuna tayo. Kadaya ti tartarigagayan tayo, anya nga rod ti rumbang aramidan tayo, ito'y pailaang nakasaganan. Dito'y pailaang nanaman tayon ti ayat, nanaman tayon ti kinapakumbaba, nanaman tayon ti pamakawan. Ngam no hantay maibiyag dito'y, uri ka no, agkalkalyon to tatumang ta kakabagyan tayo nga mangikarkararag kada tayo, no hantay nga ninanam ti biyag dito'y, baka hanto pa nga agkutiya kararwa tayo. Ngam no dito'y pailaang ka addaday to yan, baka nataros. So ti ko na manen ka, no awanak to ijay handak to beruk-berukan niya. Ayan na ngay ni Padimi, kung kunayon to ka ijay langit. Ngam no awanak ijay, alangan nga adda kayo mat. Nagpapada tay laeng Ngamahan nga dijay. Tarigagayan tay nga rod, dijay nga rod ti kuana iso kunana, ti panagungar, ti kinapakumbaba, ayat ken pamakawan, isot mangi danon kada tayo tinagungar. Apaya nga dayto nga maaramid kada tayo. Datayo nga nabunyagan, datayo nga nairaman ken Kristo, inraman na tayo't ipapatay, tapno matay tayo iti daan nga kinatao, ngam inranod na tayo iti baro nga panagungar. Iso di jay may kakaisan to ken kuana iti rupan-rupa. Nga awan ton di diskriminasyon, awan ton ti lumamlamang, awan ton ti nasaysaya at ken namadmadi, may santulat trabaho tay daya anya dayay mangidaydayaw iti Dios. Beatific vision kunana dayay kita umon ti Dios makilanglagang kan iti rupan-rupa. Kanyang arti kapintasan nga aramiden tayo. Dito'y pailaang praktisen tayon. Dito'y pailaang ibibiyag tayon. Dito'y pailaang karkaritin na nga iburburay tayon. No naaramid tayo dayta ay kinataros to mo ti ipapantayo ken kuana. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos a nagtao, tinapaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos a kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet anailansay iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno okumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarayan na dinto agpatingga, mamatiak mati Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, kat nagsao babaen dagiti propetas, mamatiak mati iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, kan ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat babaen, ti panagbunyag tayo, nairaman tayo, iti nagloryaan a panagungar ni Kristo, dumawat tayo iti tulong iti Diyos tayo, tapno maikari tayo ang makisango ken kuana iti rupan-rupa, inton umay iti sabali abiyag, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggem ti kararagmi. Idawdawatan tayo, dagiti mang tartarawidwid ti simbaan tayo, tapno agpaay kuma dagiti rigrigat, ken banbannog da, apakay salakanan da, inton maudi nga aldaw, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, ti gobyerno tayo, tapno dagiti programa, ken proyekto nga inkarkarida, ket may trabaho da anasayaat,
ken nadaras ti panakay patungpalda, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, tigimong tayo, tapno babaen ti panagtitinulong, ken panagsisinaranay, nang runa dagiti makabalin, maparangay, apada-pada, itibiyag ti tunggal maisa, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti napanglaw, marigrigat ken may dadanes, tapno ti pamatida ti panagungar ti bagi, agpaay anamnamada itinasayaat ang masakbayan, kumararag tayo. Idawdawatan tayo met, dagiti minatay tayo, tapno mairanod da kuman iti panagungar ni Kristo, ket maragpatdan ti agnanayon abiyag, kumararag tayo. Agulimat tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo, amay karkararag kadakwada. Dagitoy apo ti unnoy mi, denggam ken patgam ida. Tulungan na kami iti panagbiag mi dito'y rabaw ti daga, aging ga iti biag nga agnanayon, dawaten mi da ito'y ga pumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Awaten ka duwapo, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Manipod ti bantay, baybay karayan ken talon, ti nagbanugan ni tao may miidaton. Dagitoy ti bunga, ti anus rekta ken rigat, apagyaman mi ken kaken, mangyep kas ken ayat. Awatem ka duwapo, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Kadagitoy nga ima, nga ita silulukat, mangiyawat kadagiti daton anak no anayat. Sunda kuma metlaeng ti pakayawatan, ti kapyarag sakit ayat anak Diyosam. Awatem ka duwapo, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Kadagitoy nga ima, anak kayawatan, ti kapyarag sakit ayat anak Diyosam. Isudan to kuma, metlaeng ti mangisaknap, kadagiti amin a tao ti wagas ni ayat. Awatem ka duwapo, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makitangem ayat ti linaunda. Manipod ti bantay, bay
tibay karayan ken talon, pinagbanugan mida, umay miida to. Betlaeng ti pagkayawadan, ikapyarag saken ayatan na Diyosan. Awatem kadua ko, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makita ngem ayat tilinaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan kan pa kay gloryaan tinagan na kan kastamet a pagimbagan tayo kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti daytoy a sakripisyo iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kitaem kada si aayat daytoy a panagdaton mi tapno malakaman mi dagiti imbunga ti ipapatay kan panagungar na gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno onay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Jesucristo nga ay ayatem nga anak mo isu ti berbum kat gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isu pay ti imbaon mo aman nobot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Berhen Maria inyon nat na dagiti ima na ide nga agtutuok tapno parmekan na ni patay ket iparangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaaykan ka anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimet konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin a parswa. Ti langit ken daganap noda, iti pagkaydaydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, madaydayaw tumay, iti naganti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, Hosana iti kangatuan, Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, itadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakamit sa lakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakamit sa lakan, manubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay, gan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kamken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia, manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag ket magiranod kamto ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadua kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dilangit, madaydayaw, tinagan mo, dumeng kuma, ipagaryaw, matumpal kuma, tinakem mo, dito'y daga ka sa dilangit. Item kadagka tialdaw dito'y di kanen mi, di pa dinayon nga aldaw pagkawanen dagiti basbasumi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti
makabaso kada kami. Di na kami baybayan nga umanbubot iti suliso iti salaka Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Tapukwam iti turay ipanagkabalik ken daya tiag nanayon adin tuag sardan. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapu kanyak ti ted ko kada kayo, saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan kadagiti basbasulti sa ngalubungan iden kada ti kapya iden ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararo.
kas panagayat ko kada kayo tikatan o kanayat na ipakita ti tao isut panagited na ti biag na para kadagiti gagayem na inayat kayo na ito'y tibilin ko kas panagayat ko kada kayo kayo iti gagayem ko tumpalan nyo tibilin ko sa anang adipan ni awag ko daim makaamok ni awag ana kayo Kahit ko'y tibilin ko
Agrarag tayo. Agyaman kam ken kaapo, iti panang taroon mo kada kami itinasantuan nga Eukaristya, ket dawaten mi itakaasim. Tapapigsaen ko mati Espiritu Santo, tinadyosan abiyag kada kami, ket agbiag kami anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo a pagbiit. Tultuloy tayo latati agkararag Apo, iti daytoy sagsaganaan tayo, ken may palpalagip latati panagan-annad niya, sumurot tayo, kadagiti ibaga dagiti mangidadaulo kada tayo, tanarigrigat dijay agisalsalakan ngam dijay agannad niya, ibaga da nga awan ti mapan agpakat ti bubo hangkay pay mapmapan. Nakapanan tay bubok, nakaalan, nadadalag iyayen, so nga dakamlatan niya. Agannad tayo. Kalpasan tinasanton a misa, maaramid tay blessing de Yahol tayo, dagiti mayat nga makidanggay, may kayto amin bas Apo, dagiti imay nakiragragop, amin nga timultulong, anyaman nga wagas, ay kapagyamanan tayo ta, grasya ti Diyos, ikararagan tayo, dagiti naayat nga tumultulong kada tayo, adaya ka bunga ti pamati, bunga ti ayat ken panagbibinnuray. Kadaytoy bunga ti ayat yo, kukayo Apo, hanggo mo mabalin nga itugot, alagan nga kaslaag pag-ong nga bagkatek tahol nga pumanaw niya, kuka ti parokya, bunga ti pakakitaan ti ayat. Kagtultuloy lata ti grasya, ala agsisin naranay tayo. Adanto basit blesan tayon to, adanto basit pagsasangwan dagitay mayat. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos Apo ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangen na kay kumati Diyos, kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen tinasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Anya na kinaragsa, Lugay sana, nagkakapsa. Diyos sana, ang iwan